Tuni kho jong video khat a sem kit nahi tin. Ni video sem lou nau, ni li lang hi tan. Sem di ka, video sem ding ka het lou ahi pon, ka he mama in ahin. Midang, YouTube video dang sem banga kei, ka vale le na ho le, ka thil ni na, ka lamjot na ho video sem kihi lou jeh chun, video sem di um poi kati, um lou hilou va, um a hi vang ka ji ka bol lou hin. Tuni kan sem di hin tin. Sot tah pi kong a jong leu hen. Chule nalmo ka sah na khat um in, nalmo ka sah tah khat um in thil khat. Hichu, nangho thu thu, milham ho, mipi ho thu thu ahi in, video ve ho thu thu ahi in. Ani masang lha langa chu, subscribe ijat um tam, ijat subscribe um tam ti ka ve le. 80.100 ti ho um in. Ahin tin ka ve kit le. 80 ho um kit tan. 130, 40 ho, subscriber ho minus achi ke chi in. Ipi ka suhkhel tam la khe pon. Tuni hi, hinge Milong thu jong chu jao na hin gamgi ka ga ve sah gon hin tin gamgi. Gamgi tile langa kihopna langa, ka kihopna te ka kho, si ka kho, ka lhang nge nge hi in, ka lhang nge nge a. Meitei, Milong te hilou, Meitei te toh gamgi ka ve sah gon hin tin. Mun danga, Kanggui lang, Motbung lang, Lamka lang. Nop tah a phailei kibol thei uvin, kum chas boi lou hin phailei bol thei uvin, ahin keiho langa hi. Phailei ka nei sun chu thinglhang bou ahitan. Phaicham phailei chu keiho lang di chang, chang, Meitei toh kinai kihi jeh u chun. Ka chang u jong atui a, tui jeng, Meitei hon chang tui tui bol chu Meitei ho chang, an chang, chang na kila a, ana kibol hen chang jong tui a, tui jeng, chule lou ho jong. Alen a len thei, chang jong phat a phat thei ahi in. Chu sese chu akibol thei tapon. Lou teng kan vetsah ding ahi. Lou ka bol lou nau sese jong kan vetsah ding ahi. Akibol thei tapon. Ajeh chu, kinai val behseh ahi a hi. Koima cha lungmong sel ding kium lou a chu kibol lou ahin tin. Ahin, Kanggui lang lou phailei nei a, alou gasoh tah na thei nalai dinga um ho chu mi vangpha mong mong na hi tauvin. Henge, keiho langa jong chu, tua hi, lou, thinglhang lou themkhat kana nei ho chu, tua hi ka bol uvin. Chang vang hoi thei e, ahin, chang vang tamtah tah ka lei u tapouve, masang toh te dingin tamtah tah ka lei u tapouve, chang vang hoi thei in. Tua khosung lhanga hi, chang vo in khat in ni um pan tan. Chang ka kipapi lheh jengin. Keiho jong lou ka bol uve, neocha, neocha le khat ka bol uve. Thinglhang lou khat ka nei uvin, chu chu, ana khu se soh tan, akibol louna sot phat in. Tu kaman ka pan an bol pan in. Chu chu ka ga sei nom pe, pi pen jong chu ahi thouvin ajong la hi di pon. Ma, gamgi a kicheng, ilou di banga, ilou kibol thei lou ti thu, ka ga sei thu bou hin tin. Milong ho umna lang kai vang kan vetsah lou din tin, Meitei ho umna lang kai vang tun lai hin vetsah ing kating. So se bona Meitei hi jengin. In aja, aja sang, sang ngen ka kholhang ho Meitei ho hi. Chong in aja, aja ngen asang, sang ngen hi jeng uve. Adi gima gim nei hi. Langkhu, Langkhu le Kanggui lang ta ye, ka Motbung lang hitan. Lai ho hi, hi le, eiho a, lang anui lang hi kile, esan te, kitho si esan ke kitao, nui lang si, ti chiang khom hi, sipai in a lhe, ei lhe khen uva, sipai in eitopi uva, tia hi, kilhe khen a, kichiang ahin, amaho jong, eimi tam long pha, long pha deh lou, eiho jong kichi deh lou, um khom vang a, a lhe ka sipai to ahin. Chong mi, bona Meitei ti ahi. Nge, chu chu ka ga sei, nong long sei na, na hi le. Jan hi vel a chun, ZUF hon, ihung gih uvin, Milong thingnoi hon, gihna in nei pan tauvin. Ahin, ana vang chu atoh tah tah, iti le bol gam ti jong chu umpoi jong le, gihna khat vang in nei pan tauvin ta hi. Tilai thingnoi kikum, kiboinau, ka kiboinau, va hi, kiboinau va hi. Ka kiboinau, kiboinau kati chu kahe thim uvin lang. Langlhang thu kaga sei jeng in tin. Thingnoi ho kikum be lou hin, ahin tua hung kikum pan tauvin amaho jong. Apao pan tauvin. Nga chu milham le milham, kiboi, Kidou tabang a um in, langa hi, ahin tua hi. Thingnoi ho jong. Hinge thingnoi, eiho jong thingnoi inei uve. Num sepai inei uve, ahivanga. Non pai ho akikum pouve. Ahung voi ta le kap dinga vang chu um in ahin. Thingnoi in thu lha poi na. Milham bou, milham haosa CSO bou kinel u ahin, meeting cheu ahin thingnoi jao poi ahin. Nam sepai ho chu khat desa um ahin. Aboi le abol desa um, among chuti bang bang ham kiti tua hi. Ahung mo pao pan tauvin, ihung gih pan tauvin. Mo thingnoi hon jong. Ihung gih uvin, ei, choipi. Isuh gih tu gih lou, ikoma hung ding la lou na, kho lou. Among themkhat ahung chat va jep tauve, ti a chu kaga sei in tin. Atin kha neo ho chun kicha kigen in tin lang, kicha hi uvin lang kichatna dinga kasei poi e. Thil umdan, kaga sei thu bou hin tin. Thu khat kasei nge, thu khat ma khat na vesa uve nge. Chi. Hilai gam ong namu diu, phailei louva gam ong namu diu ba ha. Hiche gam ong sese hi phailei hi e. Hiche lai gam ong a kona anoi lang se khu Meitei te phailei, achung lang ho sese ho phailei hi kit. Ti hi. Phailei bol lou ti len tapi langa a um in. Ti, lai avom sese hi, avom ma sese phailei kibol talou. Kuma chan mong bol ngam lou, hon kibol ngam lou hi in. Chule, lang hi, kho lang hi mersi dih set hi, kho lang hi. Chuve leu chun. Hilai phei a, asan lou sese khu, chang lou sese khu, phailei khu, phailei hi in, kibol talou hi in. Chu sese ho phailei ti taute, ho phailei hi. Aban le, hilai a chu sese hi, ve leu chun. Nui langa, ina kona, in khu Meilhei, Meilhei, chu Meilhei hi in. Meilhei khosa a, asan lou sese phailei, ho phailei, kho khu phailei hi in. Kho lang lhang te phailei hi in. Chilang gei khu, ve leu chun. Chilang gei khu vom lhung nge, chu khu university, kho khu kom, chai in kisan kom kho khu hi. Tanu ya phailei ho se ve leu chun khat cha kibol talou. Pamai mong mong, chia hi kasei. Chia hi phailei nop ta kibol hi ho chu. Avang pha ni ve kati na. Tua hi. Hinge Milong ati vang uva. Meitei te ti jong hin nai cha cha bou um hi ven. A thil, ipi jong so de khelou lai hi in. Lang kho lang di de hi ke tu Milong jong pha pon, Meitei jong pha poi kati tua hi tan, Meitei to ka gam gi ve leu chun ti hi jeng e. Chi hi lai eiho bang ka le ya, lai ka leu chun chi. Nai cha cha bou na. Lang chu hi kit, lang hi. Nai chet le hi kit chu. Adang chi chi ko le pheng au chu tang phai lang ge Meitei ta. Ai ti ya hi, kho lang hi ka genthei dih set nau chi hi. Nam sepai ho hin lang video hi genthei dih set nau chi hi. Amu le lhang, Meitei to kinai cha cha kana chen kho. Agam chu gam nom ta hi. Ria jan keiho khu gam jong khu vetnang. Phaicham tina tia thingphung jou banga mang jeng kiti hi kon ma bet del la dam na. Lai khu hi kile Lambung chung hi kita, eiho kiha kap tuna pen mun chu hi kitan. Lai lampi hi le, Kanggui le Songpi kijot mana lampi hi kita. Ai, ti hi, tabang lang hi kavetsah kha lou nin, tuni kavetsah u na hi in. Tua chun, Milong te toh connection hen lang, Meitei te toh connection hen hong le na he suh tauvin natin. Chuchu tunia ka chomcha ga sei hin tin. Bol ding het umna kan bol hi poi e. Bol uva kho ta hi e. Poimo ta hi a chu. Kan bol hin tin. Bol ding het umna chu hoi kan kap hi poi. Ipi kina an ding kibol dong hi di pon tin. Lungset set ko ma dan, lang gam hi lungset ko ma dan chu. Kan vetsah uva, kan hetsah u nahi e. Okay, okay. Long tiang phalou e. Laiya, le gari kha hung kal kina khu chong khu. Milong khu jon di kei ve ta, kho le. Milong khu lang jot kei mai thei chu, sa chu chun. Milong khu JCB hung dimset nai ta chu. Ipi pi bol ham. Eng se go ham, ipi bol go na ham. Jeng vo kasei banga chu. Ka umnau gam chu ti chu hi jeng e. Okay, okay. Jan ka ga nga dong mong hi in ajeh chu. Ima Meitei ho, khu ho ka vetsah uva chu jan ka ga nga dong mong hi in. Pao va va thei ji he. Chi lai sese Meitei ho ahi in. Chi ong hi, chi anai a lai hi chi university chu ahi tan. Suna kavetsah university chu lai hitan. Abana chu, apon chu lang ho phai lang hitai e. Ti chi lang jou lang, Milong ho um lang hitan, che lha avah tan. Lha hi avah pan pan ahin. Tuni video sem chu, gasei dingin alhing nai sai poi, imacha kasei, imacha kasei ko pon 100 la, ten jong kasei ko lou hi, kakikap to nau mun ho, Meitei ho hung thang jing na mun ho, kavetsah thei hin ahin, chalang gei chu kabol tapon. Nei hethem uvin lang, tuni lha a video gasem u chu. Chomcha khat bou hi, chom nan nan chu sei ji bileng chomcha bou hi in, video kan sem chu chan chai tang kating. Gamgi kan vetsah jong chu, gamgi nei vetsah uve. Ahilou le, mi paona ding ti ho sei hih uvin lang ta. Ei, akho apoi su vet uve lang kho hin koi su pao ta pong le, ho koma Meitei ho hung vai, chung thu sei ding hipon. Imacha kichan di um pon. Ari, video chomcha kan sem chu chan chai tang kating. Aban, jinglhah nung le video kan sem di, chu, thu thah la thah um in, kan sem di hin tin. Chuteng chun kimuto kit diuvin bon uvin ga kitem kit uve. Tun lha dingin nabon uvin mangpha kana tauve. Okay, okay, mangpha.